Zwischen einigen lichten Stellen einer Böschung hindurch entdecke ich einen mit Touristen besetzten Kahn, der durch das Gewirr der Fließe gleitet. Ich stelle mir vor, dass das völlig lautlos vonstatten geht und nur ein sanftes Plätschern zu hören ist, wenn der Fährmann das Starkholz aus dem Wasser zieht, um es im nächsten Moment wieder gegen den sumpfigen Grund zu stemmen. Eine immer gleiche Bewegung, so flüssig und monoton, dass sie auf die Fahrgäste wie hypnotisch wirken muss. Dazu die Erlen, die sich riesenhaft entlang des Ufers nach oben strecken und über dem Fließ wahrscheinlich kaum mehr als einen schmalen Streifen Himmel durchblicken lassen. Wie ein Tunnel. Ein endloser Tunnel in ein wunderschönes grünes Nichts. Am liebsten würde ich kurz anhalten, aussteigen, mich einen Augenblick lang einfach und nur unter diesen Himmel stellen und allertiefste Atemzüge nehmen. Ich war noch nie an einem Ort wie diesem. Ich kenne den Himmel meiner Heimatstadt, der immer leicht vernebelt war durch den Metallstaub, der aus den Schloten der Stahlfabriken drang. Und den Himmel über Berlin mit den Kondensstreifen der Flugzeuge bei Tag und den blinkenden Lichtern bei Nacht. Absurd, mit welchen Gedanken der menschliche Verstand in manchen Situationen seine Löcher zu stopfen versucht. Als ob irgendein Himmel mir helfen könnte. Wahrscheinlich kann es nicht mal Gott. Erneut drehe ich am Lautstärkeregler. Die Frau im Radio brüllt mir die Wettervorhersage entgegen. Ein traumhaftes Sommerwochenende stehe bevor. Menschen werden ins Freibad gehen oder auf den Wiesen der Parks auf Decken liegen und in die Sonne blinzeln. Menschen werden sich zum Picknicken oder Grillen verabreden. Und wiederum andere fahren in den Spreewald, um eine Leiche verschwinden zu lassen. All she said when we were standing by the lifts yesterday evening was, "I've got a problem, Nadia." A second later, she sped towards the lavatories. I followed her. Through the locked cubicle door, I heard retching noises and suffered along with her, with each new surge. This is how it had been 5.5 years ago, only the roles were reversed. My first day at Abrahamschick and Van Hoven, my new beginning. I'd been sitting at my desk and everything was fine. Then a moment later, I was seized by panic, accompanied by a feeling of a huge mistake, a brazen injustice. It dragged me from my chair, lashed me and spat in my face. I tore myself away and sped down the corridor to the loo, where I locked myself in and cowered there, howling in my misery. It was Laura who knocked on the door and asked if she could help me. A total stranger whose warm, friendly voice enticed me out of the cubicle and who soon afterwards was cooling my face, swollen from crying with a damp paper towel, as if it was something she did every day. That's how we met. "Laura," I said, taking her approach. The noises I could hear coming from the other side of the locked door sounded deep and hollow. Her stomach must be empty. "Please come out, Laura." I don't know how many times I had to say it before the lock finally clicked and she staggered out, so feeble that I had to support her. And yet, all Laura had to say was, "Come with me." She went on ahead, I followed. Through the hallway, which was quiet and cool, then 3 wide, white marble steps up to the living room, where she sat on a sofa and buried her face in her hand. Ripple as the ferryman takes the pole out of the water, then pushes it once more again against the bulky. Upwards, and probably leaving no more than a narrow strip of sky above the streams, like a camel in a beautifully green nothingness. I'd love to stop briefly, get out, stand beneath this sky, and take a few deep breaths. I've never been anywhere like this before.
I know the sky of my hometown, which was always slightly hazy with the metal dust that poured from the chimneys of the steel factory, and the sky above Berlin with the vapor trails from the aircraft by day and flashing lights at night. How absurd the thoughts of the human mind tries to plug its gaps with in certain situations, as if a sky could help me. I don't suppose even God can. I turn up the volume again. The woman on the radio bellows the weather forecast at me. A dreamy summer weekend awaits. People will go to the Lido or lie on blankets in the park and squint in the bright sun. People will arrange picnics and barbecues, while others will drive to the Spree Vault to dispose of a dead body. Ich parke mit klopfendem Herzen. Laura ist offenbar noch nicht da. Sie hätte ebenfalls vor der Brücke parken müssen. Wir hatten beschlossen, getrennt zu fahren. Ich mit ihrem Land Rover, sie mit dem Porsche ihres Mannes, damit wir unterwegs nicht von potenziellen Zeugen zusammen gesehen wurden. Zeugen?